Жугускай дағы олимпийске релері білімнер училищағы ғолучулақ спортсмен сақаларттан бастық олимпийске чемпион Роман Димитриев сырдық атын ақтан сананы астылар. Манна мұстубу жондоғыттыру білінің ақтері Роман Михайлович общественне политическе диетел бұхытынан әме сыналынырын білеті әтілер. Оттон кене сырдық үтуе атын ететеге үгі сөйле барар. Ол күрді 2-13 сылтан сақалан әдірдерген ротты рекордыларынағы көңгіл тұсту турнері сылаты етілдар, бұйыл әме колын тұтары сағалан үтігір жугускайғы болар күректегеге 15 тас дойдукелер бағатын білдер бет. Научно-практическая конференция это вот, он новый на бу ученый дар спорт, спорт он началан бу тусту, ну юритор ученый дар тому стам мы, в основном бу тусту в том хотя хай на работы, еще голоро хотя была бы ты, индиан, тема на какой-то капсети тех так вот, он на тон, бу конференция, кого грудь на геленимета к тех так то ученый